Аллаға шүкір, иттен аман ғына келіп дейттік. Яңы елға рәхим етіген тұлттары. Тоқта қышмамай, ашыңмай тұр, студияға ел ябық. Түнгі, хил тәуді көрін, шунан хиләшірбі. Әйді-әйді-әйді! Әді бұл мені, әді мені бұл! Көлті, қойрық, бұре бұсты! Әді тілес әдіға, ұта алмай ұта алмай аса қығым! Нишлі! Әйшіктегі бауға түрлі-түрлі-түрлі ұйынсықтар үлінген. Үлінген! Әгер бәхір бауғың түйіні қойғы ұйынсықта екені дүріз әйтегі? Әйе? Рахим етегі! Рахим етегі! Әгер зейінде ет алмағыз, ауылығы! Ауылығы! Әніңе! Әйтмей ки, ябын тағабыз біз оны құлай бір тұрсақ. Е, үс тапқырғына яуап беріп қарай алағыз бұна. Бәк, екі, үс. Ярай-ярай-ярай, езгі сағатта, я, көміңіз қайыра. Я. Ел ұлым. Я, я. Yok, dur, dur. Amına, benim en belakalı kadarım kadar ettim. Gel, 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 gel. Baltin. Baltin, kursa kunda. Dur, et, dur. Kırtakır karım. Yol kala, bütü oyun sıktarda. Hay, hırmette uremen. Toktağı, toktağı. Ben Vitali. Икі тапқырғына яуы бердік. Мен дәңі тағы бір яуы бір бар. Дұрыс. Дүріз әйтті! Ура! Әйе! Әбіне, ұлым, бұны дүріз яғым үшін мен-мене ұлі. Әбіне, ұлі. Әйеді түйілдіңі, не үшін дұға артына ешірінген дегені аңыланыз бі? Аңылайын. Не үшін? Сүнке өткен дел ат елейін. Дүріз, дүріз! Демек, ат елі елқы елі, қой елына, харық елына юл бірі. Әқәдір әйдәгіз бүт әгізді менің арттан. Біз яңы ел мінен ұшында ұсырашырға хүйләшкәйнік. Егіз әйдәгіз. Әлі қаумығыз. Қыз папай мен ән біргеріп бүгін бізге құрайсы егітті құнапқа келген екен. Әйдік, рәхим етігіз, түрге әгіне өтігіз. Рәхмәт, рәхмәт. Әбіз балалар, яңы елі кезден келіп етір. Әліге
шыршы қайды, өзіміздің қопшы қайды қарайық. Яңы ел келіп еткенсе, әйдегіл қыш бабайға өзіміздің хүнердәрібізді көрсетіп алайық. Яңы елға шыршы әдір, емылдай сұлпылары, байрамға ердің, шығырдың әдір ең яқшылары қыш бабай. Шылай болған, менің бөлектерімдәдір. Олай болғас, езгі сәғатында. Әйдегіз әлі шыршы тирелі үйірі балайы. Әй, ниндей мотор! Әлдегі бұта тәмтіңді ашап өтіралы әрбетінде. Ағын ала бұлған, ұшап қоралың үйіне. Иға, тәмлілерінді. Тәмлі бұлған, барды ал. Өстелден мә? Өстелден? Бар, түтлеп кіне барды ал. Мен қаралық тұрмен. Қайда екен, көрін мәне ме? Қарғылаудар бұнда көп ұл қаш бабай. Шылай мүлі? Әке? Елі-елі қайда көрәтігі дәлі мен аларды? Бұна тұрау бар үзің алдырықта. Әйде олар тәрді бейіп көрәтіндер, ғынан қарғылауды әйділер біп. Шылай мүлі? Әйде күдәлі? Бұна менің қызым, қарғылығым, қайда шылай юғалдың қызым? Юғалманым, юғалттым. Юғалттым? Әне мен юғалттым? Яңы елдің қатын. Қатын? Шуға көрәхіне келменім, қатты өзіліп үрінім. Көй, қарғылығы, юққа қайғырма. Көл, көпі достарым, қунақтар, қыздар, малайдар келгендер. Қазір біз оны әділіп, табыр бір. Шулай біт балылар? Табамыз ба? Табамыз. Әйдегіз әділейік. Әйдегіз. Қойда болды екен ұңыл қат. Қайда екен? Қойда екен? Қойда қорайға бірге ел қатсында ұңыл қат. Кім біле? Әді қарағыз, әді қарағыз. Бірге ел ұйынсы қысын дәлі? Юқ мұқат, күрінмейме? Юқ! Қойды болды екен ұғу! Бәлкі біреге ұрлаққан ұғыр!
Тылсымлы, осты, осты. Не бағым? Осты, осты. Кем біле, не бағым осты, осты? Не бағым ол, е? Әйтәне, айтыма? Ойын. Яңы елі өзі келіп еткенсі, бізге осты, осты ойынын ойнарға қошалыр. Әйдәк әлі ойнай. Әйде кірді өте ойын ойнап алайық құлайғаз. Егіз. Егіз әлі, егіз. Ойынның тәртібін бүтәбіде білебіз, ебіз. Оса тұрған әйбірдер бұлға, бүтәбізді қолды көтәрәбіз. Оса тұрған әйбірдер бұлмаға, ұлдырабыз. Әйдегіз түңәрекке тұрды бүтәбізді. Малайдар, қыздар, тұрдық, түңгерек кейдегін. Үсті, үсті, тұрналар үсті. Үсті, үсті, қыздар үсті. Бұлат қолды, бұлат еза ала, бұлат ұртағасыға. Әйде, бұлат яңылышты сіңке. Үсті, үсті, қорғалы ұзар үсті. Қорғалы ұртаға тұра, әйдегін. Қарғылыдар емілішті, ұртаға тұра. Бірі кәс қалға сұрға құрды. Келегі, келегі. Қалды әдеге еза біледен. Үсті, үсті, көгерсіндер үсті. Дүрі, көгерсіндер ұсай бір. Үсті, үсті, сысқандар үсті. Кім емілішті? Емілішті, бір, ұртаға тұрдым. Үсті, үсті, қойытқандар үсті. Кендер яңылышты мұна ұнда? Юп. Яңылышмады ұрма? Бұлма, ярай, дүрі дұлай бұлай. Үсті, үсті, шыршы үсті. Нияз яңылышты ұртаға тұрды. Үсті, үсті, қорзар үсті. Үса ма қорзар? Я. Үса ма қорзар емет. Қор яуа, лейле яңылышты ұртаға тұра. Қазір әйдегіз кім дауам етті ойынды? Әйде Қышбабай дауам етті қазір ойынды. Оралы түлкі! Қышбабайдың бөләптәрі тұғында! Қалық қабет таратын бүтті әбеттейінді! Әрем бұлайынды бөләпті! Нәмәшілерге! Нәмәшілерік, ә? Бұры дұл? Нәмә? Әгерді? Әйе?
Мені тыңлаған? Шынан! Бүлекті? Хиң әліге? Әйрек! Әйрек! Менде әлі тұғым бар. Шынан! Әйер! Бұна, қошықтығы сіне, мен ені бұлдырға дейшін. Мен? Етелгіне. Мені мұнаға қадам әлі. Әйін, әбұл әттер! Әйін, менің үшін қойғырма! Әйін, әш, жылайма, ярай! Қысқымайған алтыр, еме? Ярар, ярар! Шекін алтыр! Ярар! Түркі-түркі түрлеймен, түнна қайда барағы? Ит алырға барам! Итінді қайда қалағы? Алғын хуға қаламы? Ағып кеткен ішлерді. Юрек барып тұтырмын. Аяғын хынған ішлерді. Ағаз аяғын құйырмын. Оны хынған ішлерді. Тимір аяқ құйырмын. Тимір сөлхен ішлерді. Бабайдың тұғыла бар ені. О, қойғылай зұрайған. Әйдегіз біз ұны Кыш бабайынына үйреп алып барайы. Әйдегіз әлі. Әйем, тұқмын әке! Кенәрі! Бұрының қайнағы келіп сұқманы. Құстарым, қазір сіздің хүнердерігізді ле құрарға вақыт етті. Мен сізге бік көп бүлектер алып келдім. Екім башылай. Айгүлдің лайы өте бізді, әйдегіз? Айгүлдің келденім біздің да күтіп алабыз. Кыш бауай зықарылы ұзықтына қаса қырабыз. Бәт, маладың. Бай, ештенге. Бұлай, бұлай. Нияз да өз хүнәрі көрәтірге ойлай, елі Нияз сен ішіледі. Ейін, құры, қышын, ақ, ұға, шула, яқтыра. Нияз бізге юмақ. Құя. Е, кім яуап бүрер? Құян. Құян дей, дұрыс мүн? Дұрыс мүн, Нияз? Дұрыс, бұна кене бүлек. Башына кәрекілі, әйді еген башына. Қазір кім өз өнерін көрәтірге ойлай, я кедәлі, я? Я, Лейля, я. Есімін кім әлі? Мұна Лейля, қызым қазір. Я, Лейля, мұна. Бабай құрқақ түгіл, құян құрқақ сақына. Ой, мағдар елі. Бұрай ең қыш бабайдан бұлай әке. Бұрай кімдің дәрі бар. Әйдәрі.
Өйбіздің қаршығында тұқтай бір тұр машына, Өй ағайдар күрек мінен қарғыта башына. Илай башлай кескай, нәжіп тәдіренен күргәстішті, Нең алып кетелер де бабайдар біздің қышты. Өй, матырдәне, біна неге күлек? Бұна қыш бабай менің янда тұрған білекес, екі қыз баянан бері сығыш юғарға дейді. Я трав дезрял, шатига узрял, эй, бужулдай, осулу весей, кукмурулдай, эй, бужулдай, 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 Без кетеби скажи бабай, да бана кинди был безга, шо шо тирали айлена, топор-топор бей ей бед. Кабуляктар осен хинеля, рахмат скажи бабай тиви. Давай. Бетеи каланган, куда буланган, унайль буран, был кайсак туган. Е, эй, ты гидали, был кайсак туган, кем биле? Е, кем біле? Әйдәлі? Қыш болған. Дүрет, дүрет бі ябы. Дүрет. От рахмет. Оса көкте, оса көкте, көбәләк мі, қар мі? Яй да өтті, күз да өтті, шындай вақыт бар мі? Бар екен, бар екен, яуғаны ақ қар екен, қар екен, қар екен, шындай вақыт бар екен. Қат, мына бөлек келі алынды. Яле кызым. Шерше бел шигырды Кадир Даян язган. Яшыл шерше матурлана, уйынсыкта тагылха, алтын күмүштөй нурлана, киске уттар кабынха. Тирәһендә әйләнә без, күмәкләшеп йырлайбыз. Кыш бабай да йырлай бергә, бергәләшеп уйнайбыз. Ат. Әйне бу. Ай батыр. Я тагыла кемдең һөнәре бар, ниндәй? Бүтті мүлей. Бүйейім. Бүйейім. Бүйейім мүй. Әйдәлі. Әйдә бүйейім алаға тұрым. Булмаха, осты-осты ойнан ойнап алайық. Ойнай бұл балалар? Ойнай. Осты-осты торналар осты. Осты-осты. Осты-осты трактор осты. Осты-осты файықтан осты. Осты-осты яңа ел осты. Хау мұғығыз балалар, хау мұтыш бабар, бұна біз келіп те еттік. Әйдегі дәйел бұтығын, яңа ел, хау мұтып шықай, шыр шықай. Қалыш бабай, әйін білесің бе? Не үшін біздің 91-ші ел, яңа ел артына 12 бәрі әш келіп кіргендігі? Құсын бақта, қадым, яңа ел бейт, ой ел әш. Шуалыр да ол өтемінен барып бәрістер келген. Әне жүн 12 бәріз? 12 мі? Өтемін білемін бір. Сөнке! 12 ой бар бір елді ашылай бір, дұрыс мі? Ай, шулай. Мұғайында 91-ші елдің қой елінің бізге әйтір тілектері бардыр. Әйде әттіңлап қарайық. Әйі, мен күруін сәл бүгін бірінші тапқыр студияға бақ еш балалар елған екен. Ошындай кестер һәр вақыт қабатланып тұрһын ине. Әйінді 1991-ші елда бідің Ақ Будат есімді журналы бұд сығасақ. Хәм бұл бідің ішібізді бігдур ярдан көрсетесі. Сүнкі онда нәқәлдер,
йырлар, йомақтар, һәм әкиәттәр буласаҡ. Ә хәҙергә әлеге кисәбеҙҙе дауам итәйек. Уң ҡулымда биш бармаҡ, һуң ҡулымда биш бармаҡ. Тәүге тапҡыр тыршып сыҡтым әле мин барам. Әсә әйтә биш ине, ата әйтә биш тип. Гөлшандан да ҡолаҡта, әсә миңә эш тип. Өлкән бул пус тип. Куян менән Кыш бабай ике әле аҡ ҡына, Кыш бабай ҡурҡаҡ түгел, куян ҡурҡаҡ саҡ ҡына. Паровозлар кисеп сыккан ерден Урал каянын уртаһын сагылдышка барып карап турдум республика мөнөтөһүн. Ак сәскә бара баксала, күвәлә сәскәлә, айгыл ак сәсәр икән, айгыл күвәлә икән. Шбабай килгән безгә урман ҡарҙар буйлап. Ул бик шат йөрө йырлап ҡарҙар менән уйнап. Аҡтунан кейеп, ул йөрө бейеп. Ул безгә бүләктә бирә шатланып көлеп. Кан бояды, кон-кон саморожка это бюган. Ну, она сияктай, рейна сияктай. Талараха, талараха, талдака, кукбалаха. Туган елем башкорт уста, узем башкорт балаха. Тышта кар ява, кар ява. Ниндей сафава, сафава. Айда сығайык, сығайык. Саңғы шуайық, шуайық, юлдар халайық, халайық. Биттер ал бұлғын, ал бұлғын. Әйбәт ял бұлғын, ял бұлғын. Сұсым салманда, сұслай тұпында, сұслайлан түпсіттіріп ере туянда. Туянның тұспапа иті сұлаттына, тұспапа байтылда тұйын бұян бұда тұсаттына. Шыршы купшы кейінген, бізгә қунаққа келген, әйләнәбіз тирәләп, йырлашабыз бергәләп, әйләнәбіз тирәләп, йырлашабыз бергәләп. Ките сәскәләр йоклап китте, йоклай миндә ҡорсағым, матурым уйынсағым, йоклай урман туғайҙар, күгәрсендәр торғайҙар, йоклай миндә ҡорсағым, шаяным уйынсағым. Ялка, ялка, яшел баш ты бүдесәсен тараган, кемеш тарак ҡолағын. Ҡолағында алкалар, күкрәген тенгәләт, алкалар айылтарай, тенгәләт асылтарай. Башҡорттар китте һуғышҡа, ватып ҡалды күк ура, алдан бара ат уйнатып, Шаймуратов генерал. Кыш бабай, һин минең бәрәстәремде күрмәнеңме? Юҡ. Әллә ҡайҙа булып бөткәндәр һуң? Ха, нишләп алай иттеләр икән? Мин аларға бүләк бирермен тип көтөп торам. Шулай мәне, ҡайҙа мин уларҙы саҡырып ҡарайым әле? Бәрәстәрем, һеҙ ҡайҙа? Һеҙ ҡайҙа? Ана бит улар. Әйҙә Кыш бабай янына. Ана Кыш бабай. Спасибо.
Айдай. Ай. Хаубыл, қыш бабай, хаубыл. Хаубыл. Шулай шул. Ярай балалар. Бізді икенсі орындарда хіздің көп балалар күте. Бізге оларды да құтылар керек. Хіздің мінен ұсынлап та қушылашар уақы кетті. Яңы елді хізге бәхет шатлықтар елдаш болған. Хау болығыр. Амин. Хау болығыр. Хау болығыр. Хау болығыр. Біздің байрам давам етер. Қазір сіздің бүтегізінде білі өгізсе, яңы ел бүләктерге, түрлі сүрпризларға ең бай байрам. Хәм бұна бүгін біздің байрамдың ең хұңғы бүләктерін қазір ойнатабыз. Бұна ұшы қауыттан билеттар. Кемге әлі, кемге ұшы билеттарға қуар біртігі түшірілген қағыз билет үләге, шуға, білесіз не боласа? Білмейсіз. Әйдей алығыздары. Хәр бірі, бірішер, бірішер дегіне. Бірішер дегіне алды бай бет? Алығыз. Алып бүтігіз, кем алманы? Алып қаранығы. Кемге, қар бір түгі түшірілген билет әлекті. Шуғар мені еңға келі? Мин. Кем келекті? Мин. Бұна ұшындай мотор бүләктерді бізге алырға ярдам еткені үшін, біз ұғы абызайларға, хім апайларға бейік дұр рәхмет әйтебіз. Ұшының мінен біздің яңы ел-ел кабыз тамам. Хал бұлығы бұлықтар. Арқалай бұл
бабай менен яңыйып, бүтә дөнья буйлап йөрәй. Әгәр дә без арттарына барха, алмаһак, бүләк тә, сәке була, бәлә.